Lotnisko w Incheon, dzień pierwszy. Pogoda zostawia jednak trochę do życzenia. No to się udało. Jesteśmy w dzielnicy Hongdae. Udało mi się zostawić bagaże i teraz ruszam na Gangnam. Tam jest kilka ciekawych rzeczy do zobaczenia. Przede wszystkim mocno K-popiarskie klimaty. Więc zobaczymy, co tam uda się znaleźć. Miałem jechać gdzie indziej, ale wyszedłem za hotel. A tutaj od razu takie zupełnie inne klimaty. Mała uliczka. Dobrze, jesteśmy w Gangnam i przyszliśmy tutaj na małe zakupy. Nie, tak na serio. Chcemy zobaczyć K-Star Road. Tu się zaczyna K-Star Road i mamy pierwszy element z tej alei K-popowych gwiazd. Tak trochę jak ta Aleja Gwiazd w Międzyzdrojach. Czyli idziesz, czyjaś łapka, ok, już dalej. Chyba najważniejsi. BTS. Architektura jest mega ciekawa. Wow. Jestem. Tam jest Louis Vuitton, Gucci, Dior, Hugo Boss, Burberry. Wow. Największe rozczarowanie? Nie ma Blackpink. Można spokojnie patrzeć w telefon i się nie przegapi zielonego światła. Kolejny przystanek, czyli będę zwiedzał miejsce, w którym pochowani są członkowie królewskiej dynastii. Trzeba przyznać, że okolica jest całkiem przyjemna. To tak naprawdę jest wielki park w dzielnicy Gangnam. Grobowiec pierwszy króla Jungjonga. On rządził w latach 1506-1544. Na te schody nie wolno wchodzić. Tutaj można, tutaj są stopnie króla. Zejdziemy. Mamy tylko to piękne pomieszczenie, ale nic w nim nie ma. Mamy jeszcze drugi malutki budynek. Zobaczymy, czy można tutaj coś więcej się o nim dowiedzieć. Widać, że z zewnątrz nie jest już w jakimś świetnym stanie, ale w oryginale, jak zobaczycie zaraz w środku,
wygląda pięknie. Nie jest to może Central Park, ale muszę przyznać, że jednak skojarzenie trochę jest, czyli park dookoła trochę wieżowców. No, zdecydowanie robi wrażenie. Czyli wszystko się wyjaśniło. To co widzieliśmy, to nie jest grobowiec. Właściwy grobowiec jest tutaj, w tej górze. Niestety tam ja wejść obecnie nie mogę. Nie wiem, czy słyszycie te wszystkie ptaki. Naprawdę niesamowite wrażenie to robi. W środku miasta taki dziki kawałek się znajduje. Niesamowite. W ogóle niesamowitą rzeczą jest to, że to tak naprawdę jest mniej miejsce jakiegoś kultu, mniej miejsce o wartości historycznej, tylko ludzie tutaj po prostu przychodzą pospacerować, bo to jest po prostu kawałek parku, który jest dostępny. Wstęp tutaj kosztuje 1000 wonów, czyli na dzień dzisiejszy 3,75 zł. Polecam. Tak teraz myślę, że tak naprawdę ta lokalizacja, czyli tak naprawdę podziemna, niedostępna tych grobowców tłumaczy to, dlaczego one są tutaj nadal jeszcze istnieją. Ponieważ Seul jako miasto tak naprawdę był wielokrotnie zrównywany z ziemią, w związku z czym rzeczy, które były na powierzchni, większość pałaców i tak dalej, to są budowle odrestaurowane, odbudowane, coś jak Zamek Królewski w Warszawie. To znaczy nie są to oryginalne budowle, tylko w miarę możliwości odtworzone. I te grobowce tak naprawdę są unikatami. Absolutnie niezwykłe miejsce. Tutaj drugi grobowiec, Yongkyon, czy Jongkyon, można obejrzeć z bliska. Kamienne posągi, zwierzęta, postacie. I to wygląda na główną część grobowca. Natomiast jestem prawie pewien, że nie był dostępny, ponieważ tutaj wszędzie są wbudowane nowe ogrodzenia, nowe schody. Podejrzewam, że tamten też będzie dostępny za jakiś czas, natomiast tam jeszcze prace się nie skończyły niestety, więc nie będzie możliwości zobaczenia go z bliska. Droga ducha. Tutaj znowu wrażenie Central Parku. W dole widać znowu małą świątynię, która upamiętnia króla i królową. A tutaj mamy kolejny grobowiec, tym razem króla Songjonг. I znów kopiec i kamienne posągi. Pogoda jest taka w czerwcu w Seulu. Być może tak mi się trafiło, że zaczął się trochę wcześniej sezon deszczów, ale parasol i plecak, który wam nie przemoknie w deszczu. To podstawa. I jeszcze tylko szybko dodam, że kompletnie zaskakuje mnie brak turystów. Praktycznie nie ma turystów w Seulu. Nie wiem, czy to jest nadal jeszcze ten kryzys pokowidowy, czy Seul nie jest aż tak turystycznym miastem, ale teraz spotkałem jedną parę i to w zasadzie tyle. Fakt, że nie odwiedziłem jeszcze wszystkich najbardziej turystycznych miejsc, ale mimo wszystko wydaje mi się, że turystów nie ma zbyt wielu. Spójrzcie tutaj na dach. Jest absolutnie przepiękny. Widać, że prawdopodobnie niedawno odrestaurowany, bo kolory są bardzo żywe, ale
Jeżeli tak to kiedyś wyglądało, to naprawdę robi to ogromne wrażenie. Ale zanim zerkniemy do świątyni, zerkniemy jeszcze na Subok Gong, czyli dom strażnika królewskiego grobowca. I znowu schody duszy i schody dla króla, z których możemy skorzystać. Ten malutki budynek to Suraggan, czyli królewska kuchnia. Tutaj znowu te kolorowe, kwietne motywy. Możemy się dowiedzieć czegoś więcej o tym, dlaczego tak wyglądało. Czyli najpierw mieliśmy mury, które osłaniały miejsce spoczynku od wschodu, zachodu i północy, czyli frontem do południa. Dalej mieliśmy główny grób i kamienie, które dookoła miały podtrzymywać konstrukcję. I zastanawiałem się nad kuchnią. I oczywiście kuchnia miała swoje zastosowanie, to znaczy gotowano tam rzeczy, które były oferowane duchom. To się z czymś nie kojarzy. W każdym razie jest to budynek, w którym mieszkała osoba, która zajmowała się tym, żeby wszystkie te grobowce były utrzymane w dobrym stanie. A dzisiaj mamy tutaj wystawę. Z dużym żalem opuszczam ten park, w którym pochowani są królowie i królowa, ale teraz coś ważniejszego. Idziemy do centrum handlowego. Ale żeby być tak 100% dokładnym, to do samego centrum handlowego tak naprawdę nie idziemy, bo ono jest tam, a my wejdziemy tutaj, do niezwykłej biblioteki. Na dole oczywiście sklepy, ale góra, same książki. Jak chodzi o deszcz, to nie ma dramatu, bo o ile... jak już zacznie padać, to jest dość intensywnie. O tyle do tej pory te deszcze nie trwały dłużej niż może 5 minut, więc nie jest źle. A to pewnie wszyscy znacie. A teraz ostatni klasycznie turystyczny przystanek na dzisiaj, czyli świątynia buddyjska Bongwenca. Niestety nie udało mi się przyjechać na urodziny Buddy, które łączą się z festiwalem lampionów, ale lampionów nie brakuje. Brakuje jedynie tych najbardziej kolorowych. Jest i Budda. O wow. Niesamowite wrażenie. Wszystkie lampiony robią. To jest Son Buldang Hall. Miejsce, w którym zachęcali ludzi do
publicznego wyznawania wiary. I uwierzcie lub nie, ten budynek od zawsze miał ogrzewaną podłogę. Świątynia oferuje także możliwość zamieszkania tutaj w formule quasi hotelowej i wówczas taki budynek ma się do dyspozycji. Jeszcze więcej lampionów. Mamy więcej kolorów lampionów. Każdy z nich wiąże się z jakimś innym rodzajem prośby czy podziękowania. Nad wszystkim góruje 23-metrowa Maitreya. Teraz podejdziemy bliżej. Różne dary, nawet tak niezwykłe jak kasety magnetofonowe, dziecięce buty, książki, ryż, woda, kwiaty. Było już poważnie, bo byliśmy w świątyni, ale teraz pora na coś fajnego, czyli idziemy na baseball. Udało się! Jestem! Sprawdziła się stara zasada, że najlepiej nie wychodzić przed końcem, bo rzeczywiście ostatni inning był naprawdę mega ciekawy. Teraz idę oddać kask, bo w sekcji, w której siedziałem, wymagali, żebyśmy mieli kaski ze względu bezpieczeństwa, więc idę się go pozbyć. Największy minus, co chwilę ktoś chodził i sprawdzał, czy ludzie mają maski. Stadion na otwartym powietrzu, w zasadzie nie ma zadaszonych miejsc, ale mimo wszystko trzeba było mieć maskę. Ale teraz jestem na zewnątrz, więc można się jej pozbyć. W porównaniu z amerykańskim baseballem
dużo inaczej, jeżeli chodzi o trybuny, to znaczy zorganizowany doping, który w Stanach w zasadzie nie występuje. Ludzie coś pokrzyczą, ale głównie jedzą. I tak naprawdę w zasadzie dopingu nie ma, a tutaj przez cały czas albo jedna, albo druga drużyna jest dopingowana. Nieco inny jest poziom rozgrywki. Mam wrażenie, że miotacze tutaj są słabsi, dlatego też ta gra jest trochę dynamiczniejsza. Nie ma aż tak bardzo strategicznego podejścia do gry, więc okej, ogląda się to w sumie ciekawiej. Zresztą najlepsi bejsboliści z Korei wyjeżdżają do Stanów, a część słabszych Amerykanów kończy karierę tutaj, więc jest to oczywiste, że tak to będzie wyglądało. Podobało mi się, naprawdę dobry mecz, fajnie się oglądało, super klimat, ludzie wkręceni, w zasadzie wszyscy dopingowali, także zdecydowanie bardzo fajna rozrywka, polecam. Ja w zasadzie nie spałem od wczoraj, czyli jestem według polskiego czasu jakieś 40 godzin na nogach. Może łącznie zaliczyłem z pół godziny drzemki, ale to tyle, więc lecę do hotelu. Zobaczymy, co będzie jutro. Zobaczymy, jaka będzie pogoda, bo jak będę wiedział, jaka jest pogoda, to pozwoli mi to też trochę lepiej zaplanować, co będę mógł robić, ponieważ chciałbym pałace obejrzeć przy względnie dobrej pogodzie. Ale zobaczymy. Cześć.